tơ čĕ ah. Gơmơi dŏ anih anai. Wă kơ pran jua rơngot hning kơ ană plơi pla ta dŏ hăng tơlơi tơnap tap. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai ayŏng adơi ah, gơmơi hmâo mơta kơt ôh tui djru tơ ih. Gơmơi kăn tui trŭn lŏn ala anai mă lơi. Yua hơget lĕ ră anai kâo ƀuh lŏm ta ƀing kơnuk kơna Yuan ñu dŏ kiă kriê ta. Yua anŭn anai ayŏng adơi ta dŏ đing, lĕ dŏ pơmĭn. Lĕ quốc tế yơh, brơi kơ ta hmâo tơlơi tui. Anŭn tơlơi anai brơi ta khŏm thâo mơ̆, kơ tơlơi anai. Quốc tế lĕ, Liên Hợp Quốc ƀu phat kơđi, ñu ƀu hmâo brơi ta hmâo tơlơi tui ôh. Tơdah ta ƀu hmâo rơkâo, tơdah ta ƀu hmâo hiăp, tơdah ta ƀu hmâo hil ƀing Yuan anai. Yua anŭn met wa. Brơi ta thâo kơsem lăng pơklă kơ tơlơi anai. Anŭn anai kâo ƀuh ayŏng adơi ta thâo huĭ, ta năng huĭ mơ̆n. Sŏng kơtang ta sŏng kơtang ta năng hăng tơlơi sŏng kơtang mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta sŏng kơtang plĕ pơplĕ ôh. Tăp năng ta lĕ kâo hil kơ Yuan tăp ta djă rơbŏk ƀôdah anai čuh sang, anai čăm ƀing djă tơlŏ anŭn tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ ta hil kơ ñu ta ƀu kiăng hiư̆m pă. Tơpul phun kyâo. Tơdah ih pĕ čơnăt ñu. Ƀôdah tơlơi than ñu, ñu ƀu thâo abih ôh, phun dŏ phun mơ̆n. Phun dŏ phun, akha dŏ akha mơ̆n. Hiư̆m pă ih kiăng mă đuaĭ wơ̆t akha wơ̆t phun ñu ƀu dưi hơdip tah ƀơi lŏn anŭn. Ih khŏm rŭ phun ñu. Tơdah mơ̆ng ih rŭ phun ñu anai hiư̆m pă. Tơdah ha čô ih dưi rŭ mơ̆, ƀu dưi ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơtă kơ ayŏng adơi plơi pla ană kua ta brơi ta hăp pran. Kâo pơhiăp anai lĕ, tơpul gơmơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ tơpul gơmơi pơhiăp kiăng pơsur pơgŏ kơ ayŏng adơi ană kua ôh, brơi ta thâo mơ̆n. Kiăng ta hăp pran jua hăng tơlơi pơhiăp. Hiư̆m pă hăng pran jua lĕ. Khă dah tơm brơi tơm dih ta hmâo pran jua pơdjơ̆ pơsao, pơhil nač ta mơ̆ dang ta pô. Samơ̆ djơ̆ ƀing rŏh, ñu ngă sat sang anŏ, plơi pla ta, lŏn ala ta rơmăt, ta khŏm nao hăp pran. Yua anŭn, tơlơi tui kơ ta. Yua mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai. Kâo ƀuh lŏm ta, lu jơlan ană čơrê pê ta. Anŭn tơlơi anai ta kơƀah, met wa, wơ̆t kơ pô kơ kĕ mơ̆n. Tơdah ta hmâo kơsem lu, tơdah pơtă hmâo tui dua. Ta kơƀah lŏm ta ƀơi lŏn anai. Anŭn kâo ruai kơ lĕ sang krư̆, wơ̆t kơ dŏ plơi pla kơ kĕ mơ̆n, tŏ mơ̆ng kâo hơdip krah mơ̆. Ră anai tŏ mơ̆ng amĭ ba kâo lĕ. Biă truh 40 tŭm thŭn laih. Tŏ mơ̆ng hlơi tơkeng kâo. Anŭn tŏ mơ̆ng añ kâo hơdip 40 tŭm thŭn kâo ƀuh abih laih jing. Kâo hơdip hăng Yuan kâo hơdip mơ̆n. Kâo hơdip pă plơi pla, hơdip hăng ƀing mơnuih pô sĭ mlĕ. Kâo anai hơdip pă sang krư̆. Tơlơi hơdip ƀing Yuan kâo ƀuh mơ̆n, tơlơi hơdip mơ̆ng ană čơrê pê ta kâo thâo mơ̆n. Yua hơget lĕ? Yua kâo găn lu, anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ah. Samơ̆ ta lĕ lu mơ̆n met wa ayŏng adơi ta dŏ sang krư̆ mơsĕ kâo mơ̆n. Ƀing ñu lĕ tơlơi ƀu thâo pơñen ôh, jing ñu hmâo lăng ôh, ñu hmâo tui sem, hmâo kăn hmâo tơlơi pơmĭn, mơ̆ kơnơ̆ng ñu ƀuh đôč, ñu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Yua anŭn. Anŭn tơpul tơlơi hơdip ană mơnuih ta ayŏng adơi ah. Tơlơi ruai ană ƀiă mơnuih. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta pơhmâo tŭ sa čô ơi pơtao, ơi khua yơh pô prŏng, hmâo tŭ. Ñu hmâo rơma čô. Ñu rơbat mơ̆ng sang ñu nao pơ hma. Pơhmâo tŭ mă ƀing ană bă ñu rơma čô ama ñu tŭ pơ hma. Anŭn yơh. Ñu tơña kơ ană bă ñu, ơ nô, ih rai mơ̆ng sang ih truh hma anai hơget ih ƀuh? Pơ ayŏng ñu lĕ kâo thâo ƀuh, kâo ƀuh sa jơlan đôč kơt ƀiă. Ih ƀuh yơh, ƀơi anŭn ta kơƀah ană mơnuih. Yua anŭn. Pơ čô dŏng adơi ñu mơ̆n. Nao pơ hma rơbat, ama ñu dŏ pơ hma čơkă, tơña ñu mơ̆n ñu. Ơ dăm ŏng rai mơ̆ng hma, mơ̆ng sang truh hma hơget ŏng ƀuh? Adơi ñu lĕ đa ƀuh kyâo, čim, đa lan wĕ, đa hmâo pơtâo. Tơlơi hơdip mơnuih ta hmâo phara lăm ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ dŏ sang krư̆ kơ kĕ mơ̆n. Yua ta kơƀah tơlơi anŭn yơh. Kâo pơhmâo tŭ anŭn. Tui kâo pô kâo ƀuh lŏm ta, ta lĕ, ta pô anŭn tơlơi sang hră. Hmâo mơ̆n tơlơi kơƀah yua ta dŏ hơdip hăng tơlơi tơnap tap. Wơ̆t hmâo sang hră ta mơ̆n. Ta kơƀah tơlơi tơnap tap ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơdŭ. Yua anŭn anai Yuan ñu huĭ pơmă kơ ta. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ƀơi lŏn anai lĕ. Tơdah ta ƀu hmâo pơmĭn. Ih ƀuh ană čơrê pê ta dŏ ta pơ plơi pla dih, ih ƀuh mơ̆n. Ană čơrê pê ta dŏ pơ plơi pla dih. Ta hmâo bruă hăng Yuan tăm lĕ. Ta ƀu khĭn pơdơ̆ng ôh. Djăp tring djăp anih kơ ƀuh. Samơ̆ Jrai hăng ta Jrai dơ̆ng Jrai dơ̆ng tăm pơtang tĕt pơmă. Yua hơget lĕ? Yua ta ƀu thâo huĭ ôh dơ̆ng ta pô. Kơnơ̆ng Yuan anai ta huĭ. Mơ̆ ta huĭ Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu tŭ juă nanao tui hlơi ñu kơ̆ng yua. Yuan mĕt wa, kơ tơlơi anai. Anŭn kâo pơdah anai lĕ, ruă ruai anai brơi ta thâo, pơkơdơ̆ng hăng Yuan ta anăm pơkơdơ̆ng kơdơ̆ng ta pô ôh. Yua ta ană Jrai ƀe ta lĕ, mơ̆ng đưm dih ta thâo huĭ kơ Yuan. Mơ̆ng rơnŭk ơi yă mĕt wa kơ thun ta đưm dih. Ta huĭ kơ Yuan, brơi Yuan thâo kiă kriê ta. Anai ngă tơhan Mi Yuan mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Kơnơ̆ng Mi đôč či pơrơmut kơ Yuan, Jrai ta tŭ ư kơ Yuan. Ih ƀuh. Yua hơget lĕ? Yua ta kơƀah. Hăng tơlơi ta lĕ ĕp pơñen kơ bruă ta yua ƀing phung roh ngă. Yua anŭn ta huĭ kơ ñu. Tơdah ta ƀuh pơñen kơ bruă ñu ngă ta mơ̆ huĭ kơ ñu. Hơget ta huĭ kơ ñu? Ñu mơnuih ta mơnuih mơ̆n. Ta thua kơ ñu yua ta huĭ, yua ta lŏ gŭ đơi. Anŭn anai ta ƀu dưi kiă kriê lŏn ala ta đưm dih, ơi yă ta hmâo djai lu. Anŭn anai tŏ mơ̆ hrơi anai dơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă, ta huĭ mơ̆ kơ ñu dơ̆ng. Ta hmâo huĭ tơlơi keh găl. Ơi Adai ñu brơi laih, hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn, hăng mơnuih. Mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng pă tơbiă, mơ̆ng Ơi Adai mơ̆ brơi tơlơi phiăn. Ƀu djơ̆ ană mơnuih tơ̆ ngă mơ̆ng ta pô ôh. Yua anŭn anai ană kuar ah, tơlơi anai brơi ih thâo mơ̆n, ƀuh pơklă. Hăng arăng tŭ mă bruă. Kâo pơkơñăm. Tơpul kơmơi kiăng ruă ruai anai lĕ, kiăng ta hăp răng. Ta anăm pơkah phung ôh dơ̆ng ta pô. Ta hmâo roh Yuan, ƀu djơ̆ roh dơ̆ng ta pô ôh. Anŭn kâo ƀuh ană Jrai ƀe ta, tŭ lu anih, lu kuar. Hăng dơ̆ng ta kơtang tĭt, samơ̆ hăng Yuan lĕ ƀu khĭn ôh. Hăng Jrai ta djă thŏng djă rơbŏk djă tơlŏ ta mih, sĭ nao čăm, sĭ nao piêng. Samơ̆ ƀuh Yuan rai lĕ, ha čô đôč ñu, tui khĭt 10 čô mơnuih, ană Jrai ƀe ta. Yuan črâo ta nao mơ̆n, pơ Yuan ha čô đôč Yuan. Tui kâo tŭ plơi pla mơ̆ dih, ih ƀuh yơh. Ñu họp kơ ană plơi pla. Kâo pơmŭt ôh. Yuan kơnơ̆ng ha čô đôč yơh. Samơ̆ ñu mŭt anih plơi rơbai tăm hiư̆m pă. Ană plơi pla ñu taih teng tăm tơm tuh kơ mơnuih. Ñu hmư̆ kơ ñu họp. Ñu nao họp anai hiư̆m pă. Ñu nao họp kơ ñu kơnơ̆ng dua čô đôč. Ta hmư̆ kơ ñu hiăp anai yơh. Brơi ta thâo tơlơi Yuan ñu. Ñu hiăp tơlơi Yuan, ñu hiăp tơlơi Jrai. Ta kiăng ta pơmĭn lĕ bip hăng mơnŭ ñu pha ria yơh. Bip, bruă bip kơ. Mơnŭ ta mơnŭ kơ anŭn ta pơmĭn samơ̆. Bip lĕ ñu nao pơtô mơnŭ ta ñu ƀu gao ôh. Ta hăng Yuan ôh hmâo pha ria ôh ayŏng adơi. Tơdah ta ñu nao pơ ta, ñu thâo khăp kơ ta, ñu lĕ plơi pla hrăm bit. Ñu hiăp tơlơi ta wă, ñu hiăp tơlơi ñu. Ta dŏng tui, tui hrăm tơlơi ñu. Ih ƀuh. Ta hrăm tơlơi ñu, ñu ƀu hrăm tơlơi ta. Yua anŭn ñu kiăng biến hóa, ñu hóa abih ta ƀu brơi ta thâo kơ tơlơi phong tục tập quán ta ôh, ñu kiăng ta jing, ñu mơ̆ng ñu hóa ta luar hĭ tơlơi ta, ƀu thâo čih anăn ta anai, ƀu thâo tơlơi pơhiăp ta anai mơ̆ng anŭn ñu pơjih hĭ. Ñu lĕ mơnuih. Hơnai kơt ñu ta huĭ kơ ta, ñu huĭ ta hmâo truyền thống. Ñu tŭ thâo kơ ta hăng mơnuih pô phŭn, pô lŏn. Ñu huĭ kơ ta hơnai ta tŭ hmâo phong tục tập quán, ñu huĭ ƀuh yơh. Thun lăm, 96, 97 anai, 98 anai ƀuh mơ̆. Hlơi kiăng anai ngă yang. Čuh hơdrơi mơnŭ anai lĕ hmư̆ ñu mơ̆. Tơdah ôh hmâo lĕ hmư̆ ñu, ñu ƀu brơi, tơdah čuh. Brơi ngă, ngă, tơdah brơi ngă, ngă ôh. Ñu lĕ yang ngă yang hiư̆m pă. Ƀing rin mơ̆n pa ƀu thâo đĭ piar ôh ñu lĕ. Ƀu brơi ngă yang ôh. Hmâo mơnŭ ñu lĕ, sĭ gơ̆, hmâo bui ƀơ̆ng gơ̆. Anŭn yơh, anai ngă yang kơ ƀuh mơ̆. Pơtruh thun 2001 hiư̆m pă, ñu ƀuh tơlơi dơ̆ng rŭng răng tơlơi ur krao anai dih, yua đaŏ ih dih, ta lui abih yang. Hiư̆m pă, ñu nao blơi brơi kơbao dơ̆ng yơh. Brơi rĭm plơi. Brơi ngă yang, ngă yang čư̆, ngă yang ia. Đa nao pơgeh pơsat sô yơh đa. Ñu tong čing ngă yang, ñu blơi kơbao. Ngă yang. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip, hơdip ñu kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu mơdĕč mơdar ih jing. Yua anŭn mĕt wa. Tơlơi anai mơi ƀuh kơ đah đôk kơ tơlơi anai. Samơ̆ tơ mơi ƀuh lu đah đong samơ̆ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta ñu ƀuh mơ̆n tơlơi anai hă. Ƀing tŭ mă bruă Yuan hă. Yua anŭn ayŏng adơi. Brơi ih thâo krăn. Ƀuh klă. Mơi dŏ tui duah rĭm hrơi mông, mơi dŏ lăng kơ bruă kơ ñu ngă, mơi tui sem kơ tơlơi ñu pơhiăp. Mơi ƀuh kơ tơlơi ñu pơdjai kơ ană plơi pla ta mơ̆ng yua hăng tơlơi hơgŏm, samơ̆ ñu lĕ ñu hơgŏm yơh ñu ngă tui anŭn samơ̆ kâo. Anŭn ih lu ayŏng adơi ta lĕ arăng ƀuh mă lư ih ƀuh ih djai hă. Tơlơi djai ta huĭ soh ayŏng adơi plơi pla, ƀu hmâo pô hlơi ôh kơtang, ƀu hmâo pô hlơi ôh tui. Yua tơlơi djai rĭm čô ta djă soh, ƀu hmâo pô hlơi ôh, lĕ ƀu hmâo djai, djă tơlơi djai. Wơ̆t ană mơnuih, phung hơđeh, anet, wơ̆t ană nge ta mơ̆n, biă mơ̆ hlung mĭ ăt kơ djă tơlơi djai mơ̆n. Samơ̆ tơlơi djai anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh, wah weh đuaĭ hĭ. Tơlơi djai lĕ, Kơnơ̆ng djai hlâo, djai tơi đơi ñu pha ria. Tơlơi djai ta djai sosel. Samơ̆ tơlơi djai hiư̆m pă lĕ kiăng hmâo tŭ yua. Mơ̆ hing ta tui djă bruă ƀơi lŏn. Ƀu djơ̆ yua ih đaŏ anai ôh djai. Yua ƀu djơ̆ yua ih ƀu đaŏ anai. Ih djai, ta ih đaŏ djai pô. Djai sosel đôč. Samơ̆ ta thâo mưn tơlơi djai ta lĕ brơi hăng tơlơi bruă ngă. Anŭn tơlơi yôm. Anŭn hmâo mơ̆ sang anŏ ayŏng adơi plơi pla đa plơi. Anai dih arăng mă pơdjai ih. Kâo lĕ tơdah kơ pơdjai kâo hiam anŭn. Tơdah kâo djai hlâo lĕ, ƀing gơ̆ tơdơi ñu djai kâo ta ƀuh mơ̆ ƀing ñu. Anŭn kâo hiăp anŭn. Yua kơ thâo klă tơlơi djai, ƀu hmâo dŏ tah mơ̆ng ană mơnuih. Ƀơi lŏn anai. Mă mơ̆ng rơnŭk đưm truh tar anai kơ kai. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai tăm anăm kơtŭn anăm huĭ tơlơi djai. Kơ hiăp anai. Nao pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ kâo lĕ rĭm čô ta ƀuh tơlơi anai. Nao mơ̆ng tơlơi djai kah čơ hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih huĭ, ih răk rông tơlơi hơdip anai ƀuh kâo huĭ djai lah, kâo ƀu khĭn nao ôh. Ƀôdah ƀu kâo gŭt ngă hmua lah kâo huĭ kơ djai, kâo gŭt nao, pơtơ̆ng arăng mă lŏn ala kâo gŭt lĕ kâo huĭ kơ djai. Pơ ƀai djai, djai hloh yơh. Lŏn ih thâo hmâo, sai huă ih ƀu ƀuh, ană ƀiă ih tơnap tap. Mơ̆ng anŭn ăt djai sosel. Huĭ ah djai mơ̆n. Song ah djai mơ̆n, ñu kơp tŭ. Brơi tơlơi kơp tŭ anŭn kơp djơ̆ hăng ană mơnuih kiăng. Anŭn yua anŭn mơi tơ mă bruă anai lĕ. Mơi hmâo hlŭn sa mơta lĕ kơ tơ̆ kiăng tơ kơ đảng cộng sản anai. Tơdah ñu kiăng tui, ƀôdah ñu kiăng prai kơ mơi pô. Anŭn lĕ ta hmâo hơdră leh. Ta hmâo huĭ kơtŭn sa mơta kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông leh, ayŏng adơi ah, rơkâo pap ñe, mơ̆ng mơnit mông kơ ruă ruai lu hloh dơ̆ng hŏ. Yua anŭn tơlơi anai ta ruai tơlơi hơdip ană mơnuih ta ñu ƀu thâo abih ôh. Yua anŭn tơlơi pơhing hơnai lĕ mơ̆ng anih Việt Nam hơnai lĕ ka mơ̆ mă ôh. Lĕ kơman tơ̆ ñu wơ̆t lĕ dơ̆ng mơ̆ hơnai. Pơ anih Đà Nẵng, ƀơi Sài Gòn. Lĕ wơ̆t pơ čar Mi hơnai tơdu ƀiă leh. Lĕ wơ̆t Thái mơi dŏ anai tơdu leh mơ̆. Hăng tơlơi kơman tơ̆ anai. Yua anŭn mơi mơ̆ng mơnit mông tơpul kơ mơi ruai đĭ dơ̆ng, hăng tơlơi hơdip, ayŏng adơi plơi pla ta tơkiăng ta nao hơpran hơjui ai, hăng tơlơi hiam klă. Anŭn mông anai kơ bơni abih bang ta ƀă ƀing ih krăp lăng kơ hŏk mơak mă mĕt wa ah, ayŏng adơi. Ƀing ih mơ̆ krăp lăng video kơ mơi ruă ruai anai. Anŭn anai ñu tơlơi video anai lu kơƀah mơ̆. Tơlơi ră anai lĕ kâo lu bruă, ƀu hmâo pơdah đĭ. Lu video đơi, tơlơi pơhing.